Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál husu ba Polísia Nasionál Timor-Leste atu intensiva patrullamentu iha territóriu laran, nune'e populasaun sira bele selebra Natál no Tinan Foun ho hakmatek. Tinan-tinan, kuandu sira hanesan ne'e, sira iha mekanizmu rasik ona atu hanesan maka depois bele garante katak ema hotu bele komemora loron boot ne'e ho hakmatek, ho pás, ema sente katak komemora loron boot ne'e sei la sala, rezolusaun governu ne'ebé hasai iha fulan fevereiru, ne'ebé harii ekipa konjunta ida, sira-nia mandatu ne'e seidauk remata, tantu rezolusaun ne'e, operasaun konjunta ka ekipa konjunta ne'e halo kontrolu ba seguransa, hahú husi rezolusaun ne'e aprovadu i entra em vigor, sira servisu ne'e. Hodi to'o selebrasaun de